Sa'm eisiau bwyd! Mae'n amser i ni chwarae Ci Poeth! O'n i'n bell i ffwrdd hwnna, sy'n clywed y cwn. Bore da, Seren, sut wyt ti bore yma? Bore da. Ti'n iawn? Ti'n swnio'n gysglyd iawn, Seren. Ti'n newydd effro? Ydw. O, chwarae teg i chdi am effro i chwarae ci poeth. O le wyt ti'n ffonio bore yma? Llundain. O, Lundain bell! Mae'n braf iawn clywed bod 'na rywun yn gwylio ni'n Llundain tu allan i Gymru. Ie, wir! Ti'n gwylio Trefor Tryst bob wythnos? Ydw. Da iawn chdi. Rwan, lle yn union yn Llundain ti'n byw, Seren? Achos mae'n le mawr iawn ac yn brysur dros ben. Lle ti'n byw? Heathrow. Heathrow? Ti'm yn byw yn y maes awyr? Ah, I said no, say that. Paid â bod yn ddwl. Na, ond ti'n gweld ac yn clywed awyrennau bob dydd, dwi'n siŵr. Sorry? Ti'n clywed ac yn gweld awyrennau bob dydd, wyt ti? Ydw. Da, wel, rwan Seren, mae eisiau chdi ddewis ci i chwarae ci poeth bore 'ma. Be? Ffos neu Cymro, pa gi hoffet ti? Gelert. Gelert, iawn! O, a mae Gelert yn dwlu ar gŵn poeth. 5 pwynt am bob ci poeth sy'n mynd i ge Gelert, ond un am bob... Eh? Be ti'n well di na? Be ti'n trio ddeud? Ti'n cael pwynt! Bob tro mae'n mynd i geg un o'r cŵn eraill. Be ti'n bod? Rwan Seren o Lundain, mae eisiau ti ddewis llwybr. Coch, gwyrdd neu las. Pa lwybr hoffet ti gyntaf? Coch, gwyrdd neu las? Llwybr gwyrdd? Glas. Glas, mae'n ddrwg i ni. Iawn, mae'r llwybr glas. Mae eisiau ni danio'r beiriant. Wel, safon pryd mae ci poeth. 1, 2, 3! Ci poeth! Ffwrdd â ni! Lle mae'n mynd? O, un yn geg ffos. Ffos yn dwblyg iawn, bore 'ma ti'n cael 7 o bwyntiau yn y rownd gynta. Pa lwybr hoffet ti nesaf, Seren? Coch neu wyrdd? Gwyrdd. Gwyrdd, iawn, y llwybr gwyrdd. Ti'n mynd i weld os gen i fwy o bwyntiau fan hyn. Ffwrdd â ni. O, rhwystrau na! O, mae'n mynd, mae'n mynd! Na, i geg Cymro mae hynna dwi'n mynd, ac un arall i geg ffos. 10 o bwyntiau hyd yma. Be sy'n cuddio tywydd llwybr coch, sgwn i? Ffwrdd â ni! Faint o bwyntiau gan i rwan? Da ni'n barod? Ffwrdd â ni! Ci poeth. Dyma nhw, ie, dyma ni, ci poeth o'r safon gynt. A dyna ni, ww, dy sgôr di ydy 11 o bwyntiau, Seren, Da sy'n iawn. golygu bod chdi yn cael dewis gwobr o'r rhes las. Rwan, pa rif hoffet ti mi agor rhwng 1 a 6? 2. Rhif 2! Be sy'n cuddio tywydd drws rhif 2, Steve? Bingo! Ti wedi ennill gêm bingo i chwarae efo'r teulu. Seren, wyt ti'n hapus? O, croeso, dim problem o gwbl, mae hwnna ar y ffordd yn y post i chdi. Tra ti ar Trefor Tryst, ti isio deud helo wrth rywun sy'n gwylio, dy ffrindiau yn yr ysgol ella? Dim diolch. Na, dim diolch, ond na i wneud ar dy ran, di. Na i wneud ar dy ran, di. Helo i ffrindiau Seren i gyd sy'n gwylio Trefor Tryst bore 'ma. Helo i bawb yn Llundain. A tu allan i Gymru sy'n gwylio Trefor Tryst, eh? Ie! Diolch, Seren, ta-ra! Nawr, nawr, os ych chi eisiau ennill gwobr wych, na gyd rhaid chi